Mon koy. Haray neene. E menen ko mojobere men mari wi'eteeɗe assistance humanitaire d'urgence. Ko Mamou woni ko men daaki, kono ko Lagine fof men woni e gollande nayeeɓe ɓen. E Allah waɗi barke e mum e yimɓe sonji ɓen. Goonga mo, wano fottirɗen ɗo ni. Wono. Awa haray neene, e ko teddugal e mooɗon. Haray ɗiɗo mbuuɗi ko partenaire ɓe amen wonɓe Chine. Monsieur Alpha Oumar woni ko yooɓini men ɗiɗo, kala miskinaajo mo men fotti ma hatonjinɓe e ballal, yo men wallu ɓe. Ara hino ɗo 500 000 nan neene. E neene. A barka mo. Yo Allah jaɓu sadaka o. Amiin. Yottina anniya o. Amiin. Hormo ko mi siwtaaɗo. Amiin. Ben an neene makko siwti laabi tati. Amiin. Non si ben amen ƴetti neene amen siwti men kadi. Amiin. On anndi kende ndi non ko mi siwtaaɗo. Amiin. Yo Allah okkor on balɗe cellal. Amiin. Yo Allah ɓeydan on hijaabu. Amiin. Yo Allah ɓeydan on hijaabu. Mi torike Allah no anndiran ɓurniri ni boobo am. Amiin. Yo Allah ɓantu fii mon. Allahumma. Yo Allah ɓantu fii mon. Amiin. Yo Allah ɓantu fii mon. Amiin. Mi torike ma Allah, yeeɓi juuɗe e makko, barki Makka e Madina, barki Tuuba, barki Sagale. Amiin. Yo Allahu lanɗo ɓantu fii mon. Amiin. Yo Allahu lanɗo ɓantu fii mon. Amiin. Hormo du'a an yanata e leydi. Amiin. Mi torike Allah hottike ma jooma. E jiwan. A juwi lan, soode janngo ɗo saaku nendi. Mi waɗa alhamdulillahi. Mi heɓi ko mi feƴƴiniran ndungu ngun maama. Ɓay ko ni mi waɗata mi defa. Maama, yo Allah okkore ko faalɗaa. Amiin. Maama, yo Allah okkore ko faalɗaa. Ulala Ablaye. Accu, accu, accu. Yo Allah weltina ɓernde si ko moodi maa ni. Amiin. Yo Allah ɓantu fii mon. Amiin. Anndi du'a si weltaare ɗuuɗi, du'a ɗuuɗata. Eyo, neene. Yo Allah ɓantu fii mon ɗaɗi. Amiin, neene. Yo Allah okkor on ko faalɗaa. Allah ko amiin. Moƴƴere juwi lan min ɗo, onon kadi ko ni moƴƴere juwirta on. Awa, neene. Ni. Tawi Allah anndi waɗangol ɓii halal no moƴƴi. A yi'ay résultat mum. Amiin. A yi'ay résultat mum. Amiin. A barka buy. Jaaraama. Mesdames, Messieurs, ça fait plaisir de rencontrer une grand-mère et de l'assister. Et de l'assister. Vous l'avez noté, 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000. Ko jelu woni? Ko 500 000. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, 10. Kono na ya wowlu ko ya fanku. O wujirto konkoro. Love this. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, 10. Ɗo. Eejo am, yo Allah okkor on ko faalɗon. Yo Allah okkor on ko faalɗon. Mi torike ma Allah, mi yeeɓi juuɗe makko, Allah. Barke Makka, barke Sagale. Yo Allah okkor on ko faalɗon. Amiin. Yo Allah ɓantu fii mon. Arma on wadda ko ɓe wi'i on kon. Pellet, woowu ndaaru goɗɗo ka hoore. A yi'i ko tijjoton kon duuɓi tati, miɗo hirgoo ngal koyɗal. Barka. Booba nga barka mo. Barka nene. Barka. Mesdames, Messieurs, vous l'avez noté, merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde de nous considérer. Assistance humanitaire d'urgence, une organisation pas comme les autres. Votre Mariam Touré Mbete pour les aider. Précisément, nous sommes à Koulabougni. Et alhamdoulilah, puisque nous avons assisté une grand-mère qui était vraiment dans le besoin. Voilà un peu l'importance de cette organisation en Guinée qu'on a créée, hein. On travaille pour toute la Guinée, sans exception. Il suffit tout simplement de nous donner de la force et puis on compte aller de l'avant. En tout cas, Koulabougni, c'est dans la région de Boké. C'est ça, Blaye ? Très bien, alhamdulillah. Nene Mbiro. Ko koyɗe mon ɗe woni muusude on? Ko ɗen ngal koyngal. Awa, utte na nene. Utte nene. Nene. Na. On tooway tu. Awa. On tooway tu ni. Awa. Ni. Awa. Inchallahu summa jana. Yo Allah ɓeydu balɗe. Amin. Yaade si yo. Yo Allah ɓeydu balɗe e cellal. Yaade. Ça veut donc dire, il y a assez de gros porteurs, donc c'est pas évident. Il y a ce bruit également, nous sommes en bordure de route. Mais on dit alhamdoulilah, il faut avoir de la bénédiction pour rencontrer les personnes âgées, pour les assister, hein, vous le savez. En tout cas, force à tous les membres de l'ONG, à nos partenaires de confiance, à notre partenaire du jour depuis la Chine. Merci à vous. Assez de bruit, Ablaye, mais on tient bon. Neene Biro, jooni, ɗum no kadi ko ndiyan ni, nani? Ko ndiyan yareteeɗan. Awa, waɗ ɗo. Jooni waɗen nder ga, nani? Jooni no ɗum ɓurniri ni, haaju mon ɓurri ni. Allah ko amin, waɗen nder ga. Yo Allah ɓeydu arsike e balɗe. Waɗen. Yo Allah ɓeydu arsike e balɗe. Accite, ɗum no naati, accite to. Kono non ɗum. Goro. Aw, goro. A jakkay. O, mi yaari neene am. Barka chéri. A barka nani? Barka. Est-ce que la voix est sortie parce que le micro était désactivé? Anndi ko a yetta Jallo? Mais, Koudala, c'était désactivé à place. C'est pas moi. C'est Dieu qui a voulu ainsi. Nene Biro, jooni mi yiltike ɗo. I love you. Lunela. Baaba an kadi, yo Allah okkore ko faalɗaa. Yo Allah dandu on ko hulɗaa. Yo Allah okku on balɗe e cellal. Si tawi Allah anndi ko mi siwtaaɗo mi ñalal. Allah yo yiire surta mum. Jooni jooni yo ngee, alhamdulillahi rabbil alamina, nani.